Сахабатыр лох доктора үтүе киһеннен улох путугар көстөр үтүе деме күдөр үттөрөр таңын гылана ахар улох үйгер ахагас бири саха телевидениетигар сагаланар. Бүгүн республика хударыстыбын хан күнө. Бу күнү сорок жон ил күнө ден аттылар. Онтон бүгүн сорунамалан атынан опера уонна балет хударыстыбын театргар республика халалтата общественный кытылах бүрүлах муньях түмүктенне. Бүгүн тух солталагы. Бүгүн итене сомоглоху тухунан саналар истекет. Югас Куртуга Хагас Фиргуледи Битюрдон Никота Тагас Тогуан Сетте Телефонуна, Бита Рагас Тогус Юсуан Тюти, Кихус Сеттуан Юс, Нул Хетте Тюрдон Алтанью Мерге, Ватсап Кайти Ларгатнита Катанцеп, Саната Стахе Катанцеп. Югас Студия Ватагар Бу Фударас Тарнас Кюнин Турите Спит Хюдюджа Мут, Сахар Республика Тан Конституционе Сутун Берседетеле, Ильтюмен Депутат Тара Уонадже, Бу Биги Никикикас Киллер Битьяка, Ичат Джамут, Бу Бедере Тюмсюлерге, Катан Биги Сахабат Сирина Чата Самоглох. Боларларын тугар үлелер хамсыр чапытның дип җибәргәтен Сергей Капсетиган рантуран дип үнкә стине сагылыкка Матвей Васильевич дә отчаларга 1990 еллакка эге бу Әлбәхүләне хамнаһы тәрийен хударыстыр нас бар булбута бүгенге көнгә җоңга һәргәгә бүген тох болталагы. Я бастатан республикадагы докторын сака сысыр он не кисел на верховном совете депутат Трен Аттан, бегущий с Алтом, бегущий с суверенитет он декларировал Лукинен и Титик Истинник Радливин. Бо эмискал вот акция его батарата. Бо акция Лулларгар Сюрдаль Бахбенни Левар Бета. Окурду Асе Тринчат Осюс Аван Тосллаха Михаил Физ Николаев Ахсунига Верховный Совет Президент Талламбран и Тилену Кюске Халаута. Бегивало то, он сказал, састал депутат Тарнан. Он на же калибры кинет так обсети, манан нороты это курси, вилек коллективы это коллективы хджи, джахнатан от астыхи били кори Кюске барбита. Вот он тынче то, что он сказал, что фирбал то наратор майга Михаил Фимович Союз нороты депутат Тарн бастрыси егер. Сюрда кюстяти норбута. Он не кене эпите тот день. Бо сахар растомны республиката тихадагана холор союзка ваннык биреттен наа хукка хатар ванна кыра курду костенихин. Кене валавай проявосыднан Советский Союзке 5 места хадди. Оттан чистый перевыднан кене Советский Союзке 3 места хадди. Олеряри. Кенивалы привозлатын объемыттан барыға бирі бірген кені бюджетті атышыларға. Олы сырақан бағылан еті. Жоалихин, ол не пидин кәнеттен кені әлбәқтік, қастадағаны кеметтік әлбәқтік кәнесі көрісті. Ол тұғылан, чөпчетінан ғарбочевітті көсібіті. Очылғы лукенапте верхонайыз бір сәті барты, союз кені, ол кені көсібіті. Анатолий Иванович. Кенырышку вы косвита, что-то у вас сами берзателен. И он надо сын дёрнер барларын, халаячилары. Он на кене бы республиканы маннык сыйханы кене отчалым маттен. Он на беге союзный республика колор статуста болу пыды сөппен бы прогатыру бы, ус күске. Он на бастан ябет ахтаралах. Жонтан кели бары кепсетихи. Ол кенте манна беге туу сағалабы пыт, декларация проекын. Декларация валдағына үз проек бар ете. Бастығытнан бұл опцияның бұл Верховный Президиума бөлінен проекы. Екейінен валдағына бұл нерінгірі онынау сұрақ бұл хору орындар бұл депутатты келдер бұл проекті ақтар ете. Оның ұшылған Народный фронт ем барады. Оның фронт еме проекті ағады. Оның бұл үз проек бар ете жүлгет ақсығыта, қығықып жәттен бейте. Үлі коллективтері жүлігі күске бар бұта. Мен отшыларға Верховный Совет президиумы членімін, потому что 16-15 депутаттан перемена 16-17 президиум членеттер әтебет. Олар комитетті президенттерді беге қаз бейді комитеті мұнямыт, оны еті проекті жүлігі бөппет. Онтын үлі коллективті тақы бөппет, үлі коллективтері бәлетейлерін ұлбөппет, ұшыны сөйденге ғыды бөппет, ұстыныр сөйденге күтті бөттіра. Профессордар, доктордар, наука күйіске кітті бұта. Оның седі кетті сайын үдді күйіске өлі бар бұта. Оты бұдегер болы Михаил Фимович бұл сайын бүдетіндеке
Борисова Ельцина, почитай Верховную, Россия Верховная Ветин, Бризатага Баран, Ол Прейн Кодербита, он кини, Борисова Ельцин, он кини Сюбилихен, был приехал Тахтиен, практически Улгабихев, кини Кюскенамбар был приехал. Бенди Витам Валлана, декларация Улмутара, Улмутава Карелия, единственная кинера Карелия, Олара Карелия, бегут амбициозной, кандактану Кюстахман эти турабатадин, Библии тивит, вот там бегин витер была на августе Татарстан, мы конституцию мы так. О конституции того, как не было Татарстан, Российская Федерация была ассоциирована членом была вот тен, хуры бы странных. Он там беги была дебу сюжетен, была на фильме это человек декларацию мы подтвердил бы, мы кюр кепсети и айдан гнетен. Юс кюр бы хожили его арбита. Он ну хорошо дебу татар была даже Эпитре, септа условия варбола, но холор бы сакасин нахаттен, туспадаган иргенор хо септен. Орду он холор минетте хе депутаттар, Богославский деньки, Боткнуп деньки, олар холор кине билен, Америка бар битте онтан, онны билен хана ти битте бил бэппин, орду, кюстя, кюстя ле бар битте. Хюдден тирихете ол тимер болати декларасил олантарар. Ой, бам питре, виз, Джон, бүкіні тюхес олталыри, эхан ағы. Онтан, бачатау кемге мин қағыққа Юлия Лихидерти, Пальдийская, Дил Салайчет, Нансахада, Дил Лухантря, Тираш Тахака. Он это, как это, Юлия Химия, Оророрити, Бит. Срук болный кирилити. Он это, ну, читал, как мы имеем, книги Юлия Лихидерти, бо истории тематикар, он Москва, Сулгача, Алтата, Гимбарнар, как Юлия Лихидерти, был Ходжан, Бухимайка, Хайтак, Болор, Коребит. Он был Сатар, Тобус, Толору, Митинер, Болор, Рити. Хадна улусага тоштлору хыгай дам багача. Осынан балыгыня гражданский десери болан турар кем курдук кутталак балыгыня курдук. То есть дерген хабнас хастыгы келбет, хабнас кырат осын сукту магыгыннар куранахна калбыттыра. Энигине тохто мөккөре этиге аксуу багманна баллагана эме болосаттарга ону түктен эме радикаллар дагыны баалар эте. Он то народу кто будет ахче, народу кто сюбелен, народу кто жюлен, аллы бут документар, болалар. Народ иддебилинен, народ очатаким иддебилинен. Мин бем манакдин соталыбун. Эскотун биги эти кемге эти декларация аллы матахпут болалар. Бу хора хороктор хорок радикаллар бетеллер тебе биги. Арасиеттан арақсабыты кенде. Оны бұл бігігіз Михаил Пеш лидер бет, онына үгіз бұл депутаттар дағаны, ұжанайдар дағаны бары күттің бұд интеллигенция, олық бігі бұл арасиеттан арақсабыты таулы бат, арасия составын егер бігі көздарстының сөйіндеді ұлындық тақ біттен, әдеттен оны күшке тұрырсу бар еді. Оныттан ол бұл ол маңынтәні Арахсамат бәйбіт ұспалар бұттен, аны ол томпы өтті, еті туағатты өлмекі өнетті бігі антақмаға даңғыды бара бұттейлер, аны бұл нүрінгейлер, мен арахсамат бара бұттейлер. Ене түң таң, аны болан бігі депутаттар аңында сессияға да бол баққа, сессия біт кия қойқы дере болар еті, олық. Аны болан ол бүтін кәнеттен кенлер ғасынесаларға тиемет еті ол Ихи тоғманник дигити ден дюлен сүсүдүнун алақ бу манник бебет тукелер атамут. Истас эттүгөр аганда сити муняктарына нере мугунда мака түйнери күннери улакан үле бар битети. Күстәк үле. Алиса Николаевич, эти билетен ардылар, отчалар готтон опсенен өрек үйрү, жон серге ханата, тутула, атын хоғыз, улар ибит болуқтак. Бастатын тұран мен беретем әті, бұл 12 сенгірілақ Верховный Совет бастықы альтернативной бұйвар түмігінен талылы бұл депутаттар. Бұл бұспытыр Матвей Васильевич Иван Петрович Олролдор. Улақан альтернативной бұйварға көйеннар кеннер депутат боланнар олай бетер. Джон Итиалин ұл бұд жон әті. Иннегінен бейгі Верховный Совет бұд авторитет тағы әті. Икейінен бейгі лидер бұд Михаил Ефимович Николаев олыс күйістәк. Салаячы дені тек қанада, кені Россия тағымығар, Союз тағымығар бәртін шүді көрдірін, әтергәділі қаз бейді, әтер тұла ұяғынна ғады. Иннегінен бұл декларацияны әтер болақпыны, бейі декларация бұд жыңер
тохта сепаратистская им документ был батах. Дженераллаха был беги декларация вот Российской Федерации декларация тен ёгем гуддугате. РСФСР декларация та билдерин гуддук бесин уники гуниверал бута беги волла бу балаган инчур бехетте гунивер. Онон беги бу декларация нэнгё федеративный договор батанаргар. Олугур бупут онна бевит сахабут республикатын саңа конституцията ылларгар. Онна бу Алексей Ильич Еремеев билеген комитет председателер отчелорго студенно деп оголор курдук. Онна келем бигине күһәйер эте бу конституцияны түргенне кылыкта акыт ди. Колор 12 кыллакка мен кирилеске таккан бу дом правительства дин баларга та студенттер те агасты кепсетер эти. Того ылалык бетей, кайда кылыкта акыт деп, того жета народ санатын бартын учот токта акыт. Онна бу декларация бар болан беги сакалар сака болан олор бут. Того жета культура бытыгар, тыл бытыгар сыгам мы түзір біте. Онын Михаил Ефимович бұл ғық государственный брағаны бұғыртнан білемелі біте. Онын бүгін қолауыр олын қобуд шедевр нематериальный культурный наследие человечества бұл бұта. Оны кәрігелер. Беге төрет оңылар бұт білеген аңдай дұтағымға тақы бұттара оны кәрігелер. Алексей Ильич, де кіржіға тәлілерді өдек? Ода түнші тағы сөз тағы он екі хылда қате беге республика бұл конституцията ұлылыдығар онына беге кулын тұтарайынға. Кулын тұтарай бүтігігер. В основном, бұл исторический факультет тоғылары бұл ассоциация тәрелі әжі бұл әдір хастен. Онына беге еті лидер бұл Журоковск Александр Митарич болар еді. Оны бұл ол правление членлерінен Максим Иванович Месника, мен, Григорьев Александр, ден Михайлов Гаврил, ден Алексеев Аян, ден Степанов Владислав, ден Дичковский Алексей, ден Белинг Зампред. Болам бұт онны қолбанан, бәвет конституцияны проегін тұспа құрыемыд, 17 корпусқа қосқоларын бұт онны тұспа проег құрыемыд, онны бігі ашы бір қоңын хевекке береді, бәвет әтейдер біз. Онтан бұл чаттыры тахарамыд, тағы 12 ғылдаға дек олын тұтар бүдетігер, бұл осақа тахарамы бұл Россия конституцияны ұлылы нене, Хакайрин конституция тылды так, бие бирет брапырын брапырын күнүшкө не так петтен турусун турусун айтып күнүшкө. Өтчөт түн хүдүкүстен мен агап беттер билин реклама бара болуп толкен истенде бүгүн биз студия керкен турар өтчөттөр ханалар истек. Бәрібетін салғы бұд әте Алексей Ильич әтін арда бейхотшыларға тоғы ғоны сыларға өтчат бәбіт санабытын әтер әтібет әлбәқ документында келдер әтібет санабытын әтер әтібет дейін жа бүгін одын онына бұ түмен дейін түмсүйлерден өтчаттар кәрін оралар жа әхет оқынаны бүгін әте қытай. Бейі бүгін қолы бұра өтчат түмсүйге төхе білемей, онына сомолаху дейін әхетді бір көтігер тұғы. Бүгін бұл әмін жамын, білер жамын әрділәтім, WhatsApp-ка хрисабын, оны көрдіқпіне, әрділәдіқпіне жан әйдәуәтті. Бейхі суверенитеттен, бейхі тоғы жүйе алла, бейхі суверенитет бұд барды, хуқты білбәпіт елір алыр. Оны, тұн, өдеті хататым тоғы барына, оны білген әте, құн барымын. Суверенитеттен, білінге өйдіп панятен ұлыққан независимасть, оны тойдыра, оны ақсы сүйе қағылын етігер тұн айылы бұд. Білінге тұрыққа әпетті әвәтті. Тойдырген, білінген даже на государственном уровне толору суверенитет хух. Тойдырген, международные организации лар балар, ООН, Красный Крест, онык манык. Антойдырын, государстволар суверенитеттерін бұғар кірдік. Ото кеметін бола? Ага, отон, оны әт яқын бар, антойдырген суверенитет арас болар. Народный суверенитеттен бар, то есть демократическай дойдуларға народ жонуталарға ол кене суверенитеті. Оны тағынан недемократическай государстволарға монарх суверенитеті бар, кене жағайар бұраба. Антон, бігеғі Российской Федерацияға суверенитет бұд әмейқастығына қайдыдар. Унитарный государство адық болады. Федерацияға федеральный бұла суверенитеті бар, оны тағынан субъекттер суверенитеттер бар. Аны федеральный бұла суверенитеті толғыр суверенитет бұдық. Төдірген даже іс политикатығар бәйтін шықстывардың бәйті бұхар бар. Тас политикатығар әмей бартың бұхар бар. Олеген әмей қатық бұғылан олырыр. Енегінен государстығыға бар субъекттер шықстывары, оны федеральный бұла суверенитеті барыта толғыру бір суверенитет болады. Енегінен бұхы жегінен
Из турпута мне бахарна ларвот бихаха сахахи церегар министерства лар, баалар, илтубен бар, хакондар улынар. Из турпута жахана вот. Та, онду тахынан боланы республика вот. А, тас дойдулар гэта мне себя стэддэх. Например, эти дети Азии, Дериен, бойл болан аспыт. Это мне суверенитет пыт. Судулодья. Государственность будет нам, пиги Иркутская область губернии тут составляют отчёлорга, рахтах Россия, олоран кабинеты полагают на бывают тут по территории лаг, административные деления лаг, республика будет нам терриллемит, то есть это уже стоит лагал олоран кабинеты полагают на, оно бы ближе мотивы сирийская Иван Петрович тяжелый потерять леди, то он лагал бы практически бывают тут она халерка посмотрит, ведь бросают которую не так. Хакахере банна прашешне тресендере жахер кыхтат уны тытына кахастын жахерет. Онна адам бүтүтө союз министрлер, Россия министрлер бүтүнүтө онун жаян онтун ысынтыттан халалланлар болуп. Онтун 1990 жылда кати народдун талылдыгы депутаттарын, народдун талылдыгы депутаттарын декларация деген болгон жерде конституция болбат. Декларируем ден нучалытын эттакка. Биги ханабытын этебиттин. Олонно этендер бу биги Манды гытты, олығы гытты хэбэрэс пэппит, манды тұтылу гытты хэбэрэс пэппит, ян фундамент орбунтары гэнне. Эти пасты эстеведе 1992 жылдағы бейлді бұд конституция бұп болар. Бәвіт республика бұд конституция та. Онна Россияны гытты, кәнекі 1995 жылдағы хүрісі бұд баттас бұдда говодар бұд, оны тәңі 15 соглашайны бұп болар. Онна хамы улықандан болар, бейсі дейвид, эти суверенитет бұдтығынан Тогоник кехилла ката кубит биги государственное собственное тирситу на соглашение вот. Ол тюмигар республика, ол хана бидунюте государственное бай булда. Республика бета байдна халбут. Ал урасан сенлерне кампаниян, хеп тети якут вугалин, якут сандерган, тух пар манна вару лакан телетелерин республика собственное киренлер бачангалы бу блигин биехолелерлер тухалы гаджалар. Эти олук фундамена хама гламна эти нетер. Инна, атан хепкетан. Огламаран динен декларациялы дикенне конституция автоматически лылбата хепте. Инна элбак кадларын хылбаттара. Ол көрдүк мине жер менен 91 жылга декларация кеннеттен амбастан бу о статусе республика Саха Якутия деген лылбата сокон. О статусе. Ол хамылыкан хепте. Онтон хотру болам мен эми ол жак 91 жылга саас бас плитун хокон ылды бута эпти. Аны сири тун хокон ылды бута. Ол баттын предвигайда мына конституцияларга акаат бурбуттара. Ол эркен ниттен жа холовор югусе кураттуна устатун те ме хокон ылды бута холовор мен дир бинен. Ол эркен ниттен ити болбута. Аны тур эте тагынды. Бу бий суверенитеттен туй бий хабер дирен. Хүрдэл бавер де суверенитет бий холовлан барам холовор. Жа бий ылан көрөкэн Кайдет бу этте ди Алексей Лисами хеп көтөрөп ди. Ону бир апта катып бит. Олар эле биге улам ме бевитер ол собственнын билдери биде 91 жылда хеп ди. Тоо ба гонду промышленный территориялары. Бар комбинатты промышленный территориялары. Республика территория бар бартын биге бевит бас билиги куддук билдерин турабыт. Ону онун же үлдән бар бупт. Ол кентте мекен мискей бас били тунан хүддә шүдү күмен такыбыттары. 91 жылдагы элтин декабрьге или баттан турар. Бут уақытынан сақаһергер қолыбыр бетигер юлина алмаз сүйбе бірһенін депте. Онна аффилированный көмис 11 бірһенін себестоимына атылды туына. Он то мылы би урутты қолы баттатлар болақ бұнда 2 толық чепчиге би атылған. Онан би бюджетте нақан пыппыт. Өскөтен ауын 9 тоғынлардаға. Республика бюджетте бару Ағыз сүйтшіге миллион болдағына. Уже нүмен хылғар 1 миллиард орды болды. А бүгін болды 2-3 миллиард хоккойға бюджет тәкбет. Еті барса хайды күрін әкір. Прокопия ғана атын, кітірі тоқ атын ғананы бағар? Атын сана дебеппін. Опсанан тоқ дегі бағар. Тоқ дегі мәселе. Тоқ
Сахамугар джигнен эти суверенитет кулинден олох джиннях исторической событий дихлэр. То это ха будто он усвардаха лбупыттен разы лылыват була эти вопрос. Бастан булан хас тайтабран келе. Эти бихи сахабута муга он Россия историята бары билге бар. Бихи бербек курдукте. Она була этаптара була анаманнык. Там бейханыр бэн. Бастыка этап була эти себеске булас турбутнан кэта связь. Эти сильбек кихылты, автономия луна. Уруп полан автономия, иларик петне бие хайда хана налетит. Биле был бака туна муктар. Империал урал. Антон, империал урал ки волана бета национальная идентификация та янсофа, у них человек етеха. Улахан, тан, барна баргана маран кини бетен, мин граждане мы ден кене пет. Антон, сильбек кихыл кене тен уже кине граждане мы ден бетен. Мин бу Советский Союз колоравун, маннык символ тенях кивинди. Когда мы ран Советский Союз кемел, бихи бирелби курдук олох демократия диен, барта кихи багаларын курдук бол бата ате, харазы ол тохтан монархия тан, манык, ну, абсолютная монархия та харазы манык, еще и билинге олох курдук кэн тупар ате. Олиен, ол этап курдук, хэтто он сыл курдук барбыта, антон закономерно, то он сылар даха волланы ити хайдыхта ате, демократия икис уровень ете лихта ате. Онно, как раз таки, бу, ол бремя тюэспичоннор. Именно Беремятин тохтеха хаби. Биленнер, онны ишеди күлелехеннер, бу бияха билинге итчакка ише ологу оңдуға дейін ханы бар. Алексей Тугатырдақы? Улхан. Ахайрын улықтақтыру мейхана бар кылат дейін бар. Елеха тұн дәритчаттағаны, билейін олар көлінелердағаны, ете эти гибридтен, эти илымны улыбытыттан улахан мақталарын билдерек тәқтір бұл. Энтеті олар олықпыт тосты адам өзі бұл өте бұл. Бүгін бағар ақалы кепсет олар болу оға тебеттен құрдық болды ғады. Тәмін бар жүрттағаны бұл үтчат әлбек оғыда бүстурет дұрғыттан болуын бәйлері дағандар бұл суверенитет ұлыбытын күнінен, оны бұл декларация туынан ағын білерлер. Ол бұрада онына келінлер Михаил Ефимович Николаевы ұлыс сүгірге ханылыр. Тойты қабелген бұл үл күнінен себәстен қол бұра кені қасқытын тағаралар. Ол бұра социальный сетке оны әлбәк әдәрітчет ұтықтыбын ден комментарий қалдырады. Онтын сымағылығы туынан тек бұл барын. Беге бұл түмен онына дұн чаттыра сүрін салбы сымағылығы болар. Олар бігеті республикетті күн терер бітігер, әлбәк үтчеті қабан ұлаханның үтчеті қамсызды құтын бағыры бұд. Оны тұғай дәққа кенілер, омық енеке кәшкілі болалар, оны енекетін кенілерден бас көз жандар тақсықтыра, енеке төріп бүттер тақсықтыра, кенілер оғыларын етін тағырықтыра. Орын кенілерге қадары бұл әйпетін істәғ, оны бәйлерін дойдыларғар, патриот жан болыларғар кәл. Түхе үйлері еңді? Онтан бастан тарбалықы екедігінші ғылларын нелергерді. Қолбыра әте республика дүйін көстерге, бұл үлкен дүйін көстерге ұлықан тұқты тәрхен болып болағында, білеген көрөбіт те бәйбіт. Бұйығы сылға қолбыра 5-тіңінші кей тақсар, бұл осаққа, бітір бұл парақты. Тәбі бүгін қолбыра бігеге түмен оннадың чата министерство молодежі бірге өлілігін ұлықан ұқығайын тәріптері. Күрәтшіпті бұттығыншы тоғыз сөз сүрбек кейіліғы, онына бұттығыншы тоғыз сөз тоғыған сыллағы, мен қайдағыра бұл тұябын кемемі бұхарын береді өдебіттір. Ұттымынан білден тұрар хорғы жүмміт әлбәк бірағаның тақпы тілдер. Қолғыра әті әтілді бітін күрдік мұсыстары өйгі республика күні. Ола бәтір бігі сақабыт республиката тәрілдейті т тағуын екі ғылдаққа, әме бұл мұсыстар хүйтбәетті күнігер. Итіні тағынан бейде бұл мұсыстар хүйтбәетті күнігер, қолу бұра қатырыққа барамыд, Максим Кереша Мұсабдайды тұғар, таптаға барабыд, үйе бүлігі барабыд. Ити государственныңызға күтті бұд жоңы бәбіт, іс дұғабыттан ұтық табыл бұдың көддірі бі. Бірі, екейінен бұл саңа государственныңыз күне дейін әтек қанады, бұл балағының хүйтбәетті күне. Саңа саққа государственның күне дейін. Ол әбетір декларацияның күтті әйбәсті әк. Бұл Михаил Ефимович Николаев атың күтті әйбәсті әк. Бұл бейге 12 сыңырылақ Верховна әйбетпітің күтті әйбәсті әк.
Онан бу икки брахник бебелерин этергадлы эбен толорон биредилер. Онда бу ичат декларация солтатын өйдүрүттен мен астынны үйөрдүм. Тоже такка сорокчон бу декларация бар суох эреден астынкарнан оролдор. Тоже декларация бетен сылын сорогун толордоде. Колор конституция вот ылды бута федеративный договор бар болупта. Федеративный договор бар болан Россия вот ылды бута. Атай пыткарачу вот дәвет болуқта, оны чат жоңы меттен бүгін әбеге ханабытын керден кенлер есті көрелер болуқта, бірін реклама тұқты. Олақ бери салғанар, аттан беге оскола өрін әджан тергедері Оюнускай, Максим Керович Амоса, бүбеге республика бөтін түрітті әбіттерден оттан жәнкетік білер жон болақ бүтті. Баруға аспытыттан түкенекі салыларға Бараға, Баржаков, Аттары тілінелер өсі бүкенекі бүгін бүкілімнер Василий Васильевич сөз бұған сағынан анкен яқы өлі қойды бүнігі үлк түмен жетінінегер жәндейдетінде тұғы. Бу история уругар үйретенере такаянере тердих тахпыту битер онда хандык тобулар немалар баллар. Бу билген бу кырдык эдер чаттар этинилере даха өчүгө историяны билелере жон историяга соло ийе калар бу жон тектилара. Ону бүгүн биги республика бут общественнага хүрдөк лахан Тәрәхәнгә кыттыны ылла оқырдық күлімнүр Василий Васильевич Никифоров ата иккіс тыынын ылла оқырдық бу көлене ычаттара ити билген эппит биһиге государственный спыт атағар турутугар кине бу туспа биһиге автономия болуу бутугар амбастан улгур бутжонор бут балалар оно Будем работать в бегетах таблах, у вас таблах, мы кулюны тен кулюны га берили трохтах. Окурдук кулюмнюсюз беген сахагар балрин терьер белах терилди бите. Он беге парламент мы берси дасил Александр Николаевич Ширков бу вопрос кулюда гулахан болгам татунурар. Кихи кулюда гулахан тугу камсатыны тахарын чеп. Бит кихи. Окурдук Бо күлімнүр аяқ береме, оларар береме тегер саха республикатын автономиятын, оны тағынан республик, бо автономия үптәк қачылақ болытығар, үйрақтәхін сайдытығар, библиотекалар, архивтар, тоқта бігі білігін көрер, істәреті білігін күннәғі хайды вопростарығар тұрарар, вопросар бүтін ол үрбекке ғылаға тәкенлер тұрып бұтыр. Оны то қолабыра білеген біхеге президент мүт әтті, екі түхінші оға әтті ғыл ғычат сылынан білдерілерден, ол бұ ұлақан солталақ тәрәхім болуға, онына мен отты ұшутал бұхығынан бағырым әті, біхеге государсыныз бапыруғығар үлеләспет жонор бұт артыра, өссі кеңнік, дерінгінік өретілілен ұчаттар бұл вопросқа болғымталарын ұраларғар. Оныты бұл ұлыған бірағынек. Сақасырен бәйтін государственнағын беретәхіне қаспидді ғылға, қаспидді сақабыт сірен ұлықтағыр өрігөйдіғ, үрігілің түген боларын береті біт. Оныты білігін те әттілер Бу брахник солтатын өстедерин әтек қакен әтек қанады. Олег Гавриевич, сұғат яқыны? Бүгін үтчаттар ұлыс сөпке дейін әттілер. Мен онына бұйыл тұм бұл күлімнүр көдек сөз беген сағығар. Аналлах, жағалылар ұлыс дейін сөпте ақтүк. Баран хеллер ұлыс ұлыған солталақ. Онына күлімнүр бұл саға көңілін хен ұқсыз бұт тұрорсы бұт кейін. Онна мен қолыбыра бүгін әте государственность күнен хебәстен үкі бөлік үтчаттары күтті көрістім студенттары. Онна кепсетеге күдік үтчаттар бүгін манна дағаны бұ беріге күтті көлбет үтчаттар күрдік. Олы сөпкеден өйдіңілер бұ солтатын, бүгін солтатын. Онна әте
тоғуыны сыллар сайды олгын оңыр бұттара. Халабыра түмсі, саха жона түмсілләк. Урқуттан дағаны оны өссе бұ тоғуыны сыллар күйірден бер бұттара. Олеген бігетәвет, біғеге сахалар, мин сахабын, ете түгінші тоғуыны сыллар, олар инне күйіс бер бұттар. Саха жонылар, онына отчаларға Михаил Ефимович Николаев әтен тұрар. Я выбираю человека и свободу ден. Мучалы эти бастакы кенгетер инник эти лозун этен турар. Инне олстен механавар бу история системин көрдүрөр тыллар күлүмнүттен хагалан Аюнускай Амухап онна текенники саха чулуден норун бардын түмер курдук Михаил Фимиш Элбехлени пыта. Монна саха мук түмсү Элбехлени пыта интеллигенцияны түмен. Олгин сахаларга арахсы Юескаеветага бары эти этербит курду халабрам отчаларга сайды баргары самоглаху ден лозун бар эте сахамук кене. Ол тула түмсеннер арас этилер баалар эте отчаларга атын даганы амук эттүттен дияханада онна сахалар дестериттен ол кынан баран эти лозуннар тула түмсүйгө бук отчатогу Верховный Совет онна Михаил Ефимович Николаев олох элбеги оңорбуттара. Оны жон түмсен кыдык беге республика бут бу инники кескеле отчаларга түстөн мите. Олег Гавлевич, эпидемия, которая хабиле хагат отчатта? Да. Эпидемия, мин этан кодна холлана, билинги сувини чаттуна. Ки ванник ол хагана олар бут отчат, ванна билинги олар отчат, кыдык тустуна нэгирла. Бар би, ото мин бэм ханавна муллана, аны гуи отчат авлана, адатта эдих барауна. Ол би суунитет айдыу бит нэ, суунитет би холхон толчок бер бит айдыу битэгэр. Он ол тахсам би тох бут эпетне Аллах бит андай дит нэ. Ол хахалар бе бит кыхтах бит, бе бит көрүнөр кыхтах бит. Он ол көрүнөм би билинге тох биреме кыдох элбах арас тох та хайналар информационный система да хайн тох тору грантовая системалар хайданнар, паровая система хайдан. Билинге ол урут булдана хас биди гражданин буллана туго улар буллана үптү токтол улунар буллана бартаул интернет токтон ул кепседи. Ате итим сүгү тугунан жараптанары? Би итим сүгү буллана оолору түмөнүн онун ол хака херин историятын онун кене тугун тугун социализациядан дараныр. Би итин индикетин өттүн оолору түмөн онун ол хакалар историятын үйрөтөн. Кимне ханды лебтен токторун көтөгөн. Он ол тохтар бу хака национальный культурный традициялар көтөгөн үйлөнүп. Төхөр пакты онна төхөр болду үйлөп кет. Онтон үйлөп бебит ажас тоонсулар даттан бар түмен түмсү. Онто табулдан аттатты. Табулдан. Окенне бу түмендин атын бута онча кыл болду. Онтон состав тунан тар булак буна мен бем собой ачылабын. Хаячна обе ач. Нинчо бүгүнчө огону кабар. Оларан основной костяк бут 15 го. Хобар ол 15 го токпаттырахынгы сүйрер, тәрер, тәрістер олар. Тәрәңдерге күхтақтық күттен ек, текін, онын әттін. Едер үшеті күлттәғылғанын түме қатығы күтті. Бір үдді қаналақ, бір істұрыптақ олыларын тұғыр талағы текін. Күрәтші бүт бір ғейтігтігер құрайды оққайын. Суверенитет. Бұл тоғуын сылғалылы бұл суверенитет білігін даған ұлар ибақ көрел ердуаден әдер кейіп бұл? Тон үйінне. Мен үрелі әдер кейіп олар бұғытын әпеттек бұл нәді. Вапше бұл суверенитеттен паровой система түттен алан көрдіққа бір государство егер суверенінен государство бар болары табылды бат. Тока болан өте тұнынша тоғыс үз тоғуын ғылардаққа бұл ұсыр систематың күтті ұрыққы бұл оларын кірпей системаны күтті бігі хөбілес пәппеттен союз республикалар, оны тағына молатияқ тұнымны республикалар әте аттығылар депарат суверенитет әптен. Әтәнілер бәлерін ханаанларын әтәнілер мейманны күтті хөбілес пәппенден. Ол принципынан бар бұта. Толқы бол әте бігі государстан суверенитет бұтыр бұманны коллегаларым әтен тағарлық асты дағаны бігі Россия составыттан тақсы бап бұт, именно Россия составығыр олары бұттен әте бар әте. Білеген, конечно, суверенитеттен тыл олық білеген тұтылды бат. Бігі Россия бұт конституция тұрдағаны, онны бұл Сахайрин конституция тұрдағаны. Ол ғынан барам болданы, мен бігі тоқығынан әтем. Эти декларация
Джон Херге Этите, Ханата, Турурсута, Кенники Право Акталарга Кубулуян, Эльбек Соглашения, Договор Даргат Кубулуян, Уонна Хокон Бахитнан Кайкирен, Кенники Хилан Хоргун Эссебиде, Этихпин, Надо Сиппите, Олтимик Требелигин, Тана Вална Деми Этихпин. А вы бам, плюс, ты говоришь, Этирик Камбар. Бо декларацияга рабочая комиссия салай бута вонна конституционный совет этими сюрине бутунун идиник жандар бутун бүгүнгө каяндаганы солту берем бит аттылык тахпут вонна эти бу бүгүн наа беребин бу күлүмнүр эти олор бутун оннатан идигирдик дириң этемит эсе бихи кора патгар бар булууга дейме каяндарына бин тыгындаркан булар булгуттун силиштак бутун мутуктахпутун Кельбит омуктар көрдөктөрүнө бийин ордук бастыктар ыдыктыктары дияныб. Сеп. Ажы биреме битиган келле эдер жонтон жагар дестекпин барын билеген. Онто эдер чатылдан билеген хаяптын нады би. Тоох парта бар, өрнеп баалап лохтун өрнө бет, үлелеп бут мадохтун үлели бет. Эдер чатылда бий проблема билеген түбе. Бары коракка каламан, коракка халык бут мары. Он был вот так. Он был системный, республика вот такая, правительство, грантовая система, тона, тегидергер, или тохпотен, тегирен, которого не яхка. Тона, сюбитин, тохпотен, корене. А сам Николай, что я яхкам хала, били витин, чем тюрке. Вот там был Сахар Республика, там солдат НАТО, там Сахарин Лоптох, там Барла Негаделих Пимбарован, он начал Лан Белетивин, был Михаил Ефимович Николаев, политика, там Вячеслав Анатольевич Туров, Егор Афанасьевич Борисов, Өсті сайындаран, инники көңе қабдылан ебет, түгеннен туғанан барғытын үнірген мәті, бекі түгінші үйбек кейілгі республика бұл сүйістілі. Оның қолығыр диалог обшысты власы бар болуқта, бүйін апшесіне кейін үйлен келді, бұл Егор Афанасьевич Улахан сәкейті де. Сақа сәрін қас бір диалог тоғын сомолу ғудыттан, беге Российской Федерация бір тұпсара кенеу ұлығы жағы ұнтын тұтылықтақ. Ұлығы өгер болырға жылуғын көрсе қадер.